Halo, siemandero, witam was na moim strumyku. To ja, Nanek, wasz niedoceniany streamer. Dobra, Gran Turismo, beta test. Na strumyku przejechał jak jeden wyścig, ale to dam sobie. Nie, czekaj, tak by to musiało być. Kurde, zaś mi ta kamerka ucięło. To czekajcie. Sorry, że to tak ten. Tak. A tak może puszcza. O, koszulka się poprawia. Dobry, to teraz mnie fajnie widać. Pierwsze minuty, żadnego na streamie nie ma, to też fajnie. No dobra, jakieś tutaj obrazki. Kampania działo? Zrobiłem sobie może nauka jazdy, nie wiem jakie to będzie, czy to będzie, bo to może być głupie. Oj, oj, oj. To może być głupie. Bierzemy. Oj. Start. Ogólnie tam pora wyścigów se przejechałem. Czekajcie, muszę sobie ta Franca ściszyć. No, jakiś taki głupi automat. Za co? A! Nie chcę powtórki. Wyjście, przepraszam, najmocniej. Sztywny, nie? Lepszy mam. O, o, jademy. Kuźwa, przyciągo biegi jak moja babcia. Aha, to jest ten, pamiętam ten tryb. Peter chyba grał w, znaczy Lemmy grał w którąś część, chyba nie wiem, czy na PS dwójce. E, Tam też właśnie fajne wyniki. Któraś to część była. Teraz nie wiem, która to część tam dokładnie była, ale coś tam właśnie takiego było, że... A to stare chyba odcinki 2015? Coś takiego. Coś było, coś było. Teraz żeby was nie wyganić. Siema, Wiwer. Witam cię na moim strumyku. Testuję wasza ta gra. Uuu. Chcesz złoto? Oj.
No albo że jest taki gracz pro, albo ta gra, tak same złota zdobywać tam. O! A to powrót, to musi być złoto. Kurde, co złota nie umia? No spoko, dzięki, przyjdź zaś. Ej, co jest? No bardzo niedopracowane, no. Nie trochę niedopracowane, no bardziej. No to na razie, dzięki, żeś padnął. Zaproś kolegów. Ach, dobra, jeszcze raz, sorry. Pomyliłem się. O, powiem wam, że pomału usypiam przy tym kurde startach od mety do finiszu, no ale dobra. Dobra, wyjście. Albo? Nie jest rąd. To jest ten sport. Chodź auta. Sport, o. Chevrolet. To. To. Chodź, co mają. To. Prawie, że kto miał. Ciekawego. Ciekawego. Co szybka gra. Próba czasowa, próba driftu, wyścig jest podzielony ekran, nie, VR też. Pojedynczy wyścig spróbujemy. Właśnie nie wiem jaki tam jest tytuł pan. To potem go zmienia. I z tym jaki tytuł. Ten Mitsubishi, że jechał tak. Ja ten. Ale oczywiście automatyczno. Średni zaawansowany. Mógłby ekspert dać, no ale na razie mi to nie jest potrzebne, żeby się w eksperta bawić. O, już konsola się zagrzewa. Dobry znak, gra wymagająca. No, wczytuj się, Giź 1.
Tak w ogóle wszyscy mi tam z tej ekipy zryw padł. A, nie graj to, pójdź gromy Fortnite'a do dupy. Zobaczymy po tym wyścigu. Bo jak te auto będzie dalej tak pływać, jak tamte Mitsubishi. mm, Chociaż nie. Chociaż. No tu się. O. Powiem wam, że tu się troszeczkę tego asfaltu trzymie. O. Uuu. O, chociaż nie. Dobra. 15 miejsce to takie pechowe. Te kontrole trakcji i w ogóle wszystko wybiją. O, przypuszczam, że jakby tak faktycznie siadł do tego auta, to zaraz by go szlak trafił. Dową gazu, ciągnij to, ciągnij to. Wysoko i nisko schodzimy, nisko i wysoko wychodzimy. O, bach, barierka. No, jakby nie inaczej. Jakby nie inaczej. Dobra, nisko. Wybijo nas wysoko. I nisko. I zaś niziutko idziemy. Nie wiem jak wam, ale mi się już kuźwa kręci w łbie. Dobra, a teraz to popieprzymy. 10. 20 okrążeń 10. Boże święty. Już mi się w łepie pokręci. Ale dobrze, że są barierki. W WRC nie ma barierków, się lota jak szmata po całym. Aha, 6 okrążeń. 10 pozycja. No dobra, no. Wężykiem, wężykiem. Bier ich. Bier go, świnie, bier. O, bardzo ładnie. I 8 miejsce, proszę państwa. Co za fenomenalny wynik. Nie no, nie ma źle. Jak na tej mapie w kółko jeżdżąc, to nie ma źle. Dobra, zostały mi 2 okrążenia. Jak dojdę tak do 5., 4. miejsca, to powiem wam, że jest gra daremno. Jedno okrążenie. A staram się. No prawie. No to tak powiem, prawie jest daremno gram. Moje możliwości, żeby kurde... O, tak o. Ale nie jest zło. Powiem wam, że kurde te opinie... O Boże. Boże, te autoloty jak szmata i w ogóle. Chociaż tu akurat nie jest źle. Serio nie jest źle. Jeszcze co bych wam sprawdził, bo wcześniej grałem pojedynczy wyścig i grałem to. Tu była A i jechałem tym pierweństwem. Kolor obojętny. Jedno zaawansowany. I tu te auto rzucało jak szmata. Także zobaczymy jeszcze raz. Zobaczę jeszcze raz. Ale chyba w międzyczasie... Czekajcie. Chwila. Dobra. Chwileczka, bo... Idź.
Tu pyk, tu pyk. I... Hmm. Kuźwa. Teraz. No, dobra. Tak. O, tako tinta. Wszystko pasuje. Pasuje. Też. Dobra. Tu w miarę jest spokój w moich statystykach. Okej, wychodzimy. Starty. No i właśnie tu teraz zobaczymy, jakie są serio realia i fizyka tej gry. O, już widzimy. Porównajcie jak się to auto zachowuje na tej nawierzchni. O, teraz właśnie. A jak się zachowuje na przykład, mam bardzo porównanie dobre. Jak się zachowuje WRC 7. To jest nie do pomyślenia, jak oni w tym momencie tu spierdzielili ta gra. Proszę się zobaczyć. Jest starą się jechać w miarę. Ale przy mocnym skręcie te auto normalnie furgo. No furgo! Furgo wszędzie kaj się do. Obejrzyj to. Niby skręcą. Wiecie co wam powiem? Ten fizyka tej gry. O, tutaj, patrz. O! Co to ma być? Nie wiem, czy żeście doświadczyli kiedyś takiego uczucia. Nie wiem, czy żelazko, czy coś. Dwie... Powierzchnia i przedmiot bardzo śliski. Z gładką powierzchnią. Jak jedno na drugie docie, to się zacznie ślizgać. To właśnie te auto w tej mapie tak się właśnie ślizgo. Patrzcie. One furgo. To nie jest realistycznie. Sorry, ale niby to ma być symulator, ale to jest kuźwa. I co to jest za realizm w tym momencie tu? Próbujemy na tej kamerce, może to będzie lepiej, ale wątpię. Chociaż moje doświadczenie mówi, że może bych to jakoś ogarnął. Co ty mi hamujesz tu? Chociaż wam powiem, może bych... Ale o, czuję jak leca, nie? O i w tym momencie. No, i oni niby wydają ta gra. Jak oni wydają ta gra z taką fizyką jazdy, to wam powiem, że
Sorry, ale kuźwa mać, jak to ma być konkurencja do Forzy Motorsports, to... Czy tam starych poprzednich. Dobra, ja wam powiem, ja się nauczę jakieś tam techniki, żeby, bo to nie ma problem się nauczyć jakiejś techniki jazdy w tej grze, ale no bez przesady, ja przecież chcę mieć frajda z tej gry, a nie kuźwa mać, by się męczyć, bo to rozumiesz jakieś tam, to już na fejsie piszą, to rozumiesz jakieś tam próby pisania, wróć, jakoś technika kurwa jazdy kombinować, żeby się po prostu mieć frajda z jazdy, tak w WRC 7. Prawda, kuźwa, kupić gra za 2,5 stówy, albo ile ona kosztuje? 2,5 stówy. No, 2,5 stówy kosztuje. I nie mieć frajdy z jazdy. Tu macie kamerkę ze środka. O! Proszę. Zewnętrzne pooglądamy. Miara takie. Jako takie. Jakieś głupie punkty dostajemy. Tam kij, lich z tym, patyk w oko. No. Okej. O tam wyniki to tam. To jest tak beta. Co tu jeszcze? Pojedynek, ale spróbujemy jeszcze inną mapę. Spróbujemy to. Torów. Ja lubię bardzo zimowe mapy. To jest kurde w zimowych mapach to było. Mitsubishi Lancer. Lexus był. Mercedes. Sprawdzimy gnoja. Czy też lata jak? No oczywiście, że średnio zaawansowane. Mógłby ekspert, ale... Zobaczymy jak ten, w ogóle mam taki... No, szwagier, jak dobrze pójdzie. Z fanem Mercedesa. Mój egzemplarz. Kurde, to on by się może ucieszył, jakby samochód Mercedes, jakby faktycznie to było realne. Se mógł pojeździć takim Mercedesem, to na pewno by się ucieszył. Przygotowywanie. O. Start. Aha, ta kamerka. Wiecie, czy mieć... O, popatrzcie. Śmiej się, drogi. Jakie masakra, zaraz tam poczytam. O kuźwa. Jedziesz to po drodze, czy kaj? O ty świnio, tak mi... Panie masakra 27 napisać. Nie umiem jeździć. Ja cię tu tak wspieram. BF. Super lajki. On mi padło, że nie umie jeździć. Wstyd. O. Hebelek. 15 pozycja. Ale powiem wam szczerze, czymie się lepiej to auto. Co gry... W czas mi goda, że gry nie słychać. Faktycznie gry nie słychać. Nie umie... Ej, to ile to już trwa? 25 minut i gry nie słychać. Dzięki. Teraz już na pewno słychać.
Zapomniałem się, że wyciszyły gra. Ach. Jako reklama na FB poszalała. A, poszła reklama. Aha, no dziękuję, dziękuję, jestem zadowolony. Bardzo się cieszę. Jak to tu wygląda? Powiem, że kuźwa. Kamerka jakoś bardziej jest taką precyzyjną, mi się wydaje. Mi się wydaje, że ten... Widać, w którym momencie bardziej idzie wchodzić w ten zakręt. Dziękuję, dziękuję. Masakra. I to się liczy, to się cieszę. Także przy okazji tego strumyka zapraszam na kanał Masakra 27. Uwierzcie mi, jak zobaczycie jego filmiki, w jednym kawałku nie wyjdziecie z jego kanału. No tak a propos masakra piłą spalinową, nie? Czy jak to tam było? Dzięki gościu. Ostatnie okrążenie. Powiem wam, nawet się przyjemnie gra. Aha, ale się wrąbałem. To jest w moim stylu. To jest w moim stylu. Zastanawia mnie jedna rzecz, czy w opcjach fizyki tej gry, znaczy tak troszeczkę głębiej, komputer tej gry, czy jak się to nam mówi, on nie ma czegoś takiego, że jak ktoś przegrywa, żeby go po prostu bardziej... żeby go bardziej promować, żeby troszeczkę poziom tych zawodników obniżać, ale nie wiem. Nie wiem właśnie. Nie wiem czy tu taka opcja jest. I ona na najniższym poziomie trudności. O ty obuzie. Dobra. Dla ciebie masakra. Zagram na najwyższym poziomie trudności. Oj, będzie się działo. To ma, ale masz trudny. Wyjrzymy mój poziom profesjonalizmu. Przygotuj się na emocje. Ale a propos właśnie takiego głosu. Easy ma fajny głos.
A on by kurde kariera zrobił. On to tak... Jak on... No to... Nie, czekaj. No to... Halo, halo... Nie. Halo? Czekaj. No dobra, nie podrobię tego. A on ma taki fajny głos, on to tak umie. Radiowo mówić. No to masakra, to fajnie jak wracają streamy z OBS-a, no widzisz. O fuck, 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 fuck. O. Powiem wam, że przy tym poziomie ekspert na razie tak nie czuję. Znaczy troszeczkę wariuje to auto, no to nie powiem. Troszeczkę wariuje, ale jest to do opanowania. Troszeczkę jest takie jakby cięższe. Tak mułowato na skręcenia reaguje, na skręt. Ale oczywiście automatyczne hamowanie, dohamowywanie, bo to... Ale widzicie, już jest tak 11. Czy uda miał szansę ich dogonić, bo mi się wydaje, że przy tym poziomie tylko się zwiększał tak jakby poziom odstawienia od czołówki. Ci no boty, inni kierowcy po prostu są dali i jest ciężej ich dogonić. Jedynie to mi się wydaje. Choć już może coś tam więcej będzie. A ciebie masakra, jak się to podobało? Aha, i okrążenia 0,3. Ja lubię ogólnie wyścigi, powiem, bardzo lubię wyścigi, gry wyścigowe. Bardzo mnie to rajcuje, ale też bardzo mnie rajcuje, jak jest możliwość coś tam, jakiegoś tam modernizacji tego auta. Chociaż takiego nawet głupiego. Tak to na przykład mamy takie przy tych wyścigach w głupiej grze. Bardzo stary już GTA Online. Czy w GTA Single Player, jak się to mówi. O ty świnio, ty szpetny świnio, kto będzie za ten lakier malował? Opie, to auto wynajęte, a ty co? Mi pół auta poobdzierał. I świnio parszywo. Dobra, wracając do GTA. Tam jest... No, wiecie dobrze jak tam jest z tym tuningiem tego auta. Coś tam pozmieniacie, kolorek se pozmieniacie, tam niby silnik pozmieniacie, niby ten. No ale już jakoś interakcja w ten samochód jest. Czekaj, powinno się wyszkrętać. No i... A tak tych, kurde... Niby... prograch wyścigowych tutaj raczej chyba nie ma. Zauważyłem na razie żadnej opcji, żeby była jakaś możliwość zmiany. O ty świnio, aleś wyjechał, ty głupi durniu. A miałbyś kurde 6. miejsce, no.
Już czekajcie, jeszcze troszeczkę pogrom i zaraz tam idę chłopcy do was na Fortnite. Ale go skasowało, widzieliście to? Poszło po bandzie. Znaczy, został na bandzie. Może tak by to było lepiej. Dobra, 6. Ostatni odcinek. 6. Ostatni odcinek. 5. 4. Panowie, i oceniamy tą grę. Jak dla 5. 4. Kuźwa, jak da pierwszy. Już mi się to podoba. Już bym mógł pykać w ta gra. Wow, klik, quick pull, o, rajda mi robią. Więcej rajdu. Więcej komentarzy, piszcie. Jeszcze więcej, mało. 1000 wiadomości. Fortnite, Fortnite. 10 łapek w górę. Fortnite, Fortnite. No, dawać. Jeszcze 10, mało, jeszcze 10. Kuźwa, jak go wyprzedza, to ta gra jest słabo. Fuck you, ta gra jest słabo. I jeszcze na... Tak, powiem wam, że ta gra jest słaba. I oni chcą 200 zł za nie. 200 zł. I jest trzeci. To jest trzeci. Fortnite, Fortnite. Łapy w górę i na imprę. Dobra. O. To co? I? Dobra, mniejsza z tym. Z tego wychodzimy. Jeszcze... O! Nową pokorza i da z kochanymi rolami grać w Fortnite. A już się uspokoili. Dobra, no nie ma co przedłużać. Mam te 40 minut nam styknie. Chyba. I... O, chodź! To kurwa, znaczy co to miał być?
Jakie dupiate. Ale dupiate. Co to było? Czy tak się auto kuźwa nie zachowuje, obojętnie ile by miało koni? I no chyba wy zwariowaliście. Tak się auto zachowuje, no bez przesady. Kurwa mać, znaczy... Koń urwał coś tam. Czy tak się auto nie zachowuje? Pany, nie róbcie sobie jaj. Ej no, kurwa mać. Kaj... Dobra. Powiem, że... Może za 3 dni by ten jej system driftowania opanował. Ale nie ma na to czasu. Dobra. Mm. Wiemy? Trzeba ta kamerka. Moja opinia co do tej gry. No za 50 zł by to mogli puścić i by było to grywalne. No może dobra, jak są pazerni na pieniądze 70. Nie za 250. Nie. Na początku nie kupować. Nie. Mm-mm. Nie, do tych terenowych mapach to te auto chodzi jak żelazko po maśle. Jeździ to. Ślizgo się to po całym. To nie ma ten efekt. Prawda, chcecie gra, która jeździ po terenie fajnie, świetnie się. Albo szóstka, piątka na pewno coś dobre, ale to na asfalcie no te auta się troszkę lepiej trzymią. Z tego co Rzek zauważył. No spróbuję jeszcze pograć. Na dzień dzisiejszy na 9.10.2000. Poczekajcie. Poczekajcie, może coś będzie lepszego. Dobra. Dziękuję. Ja tam idę do tych łobuzów. Pamiętam. Nie tutaj. Też nie. O tak, tu. Jest tu. Dobra. To co? Ja się z wami żegnam. Idę na prywatną sesję. Myślę, że się filmik podobał. Stream live.
Przeszło tą pora, osób pomarudziło. Kotki. A się, trzymajcie się, cześć.